Aphrangsi neli channel mate Hunblan Creative Channel kelangver atum aphan neli aphrangsi suri sura kardom pajir-iklo. Pini ke jo do mesen thang mesen arni kangsamjet, non arni kangsam arni chilphli phli apor pen nanglitum ta kadokave ta mesen pusi neli ningthelo. Si pini abang ke neli ta hidi kechevang jo. Lapu la non la video along pote nanglitum nake arvilo, itum lang ke ar-elo, ke lapu arvi nate ala so ali dam lapu arvi nathu abang ke neli ritlo. Ke pining ko-an ma ke meaning hedi jo di, arvi ta jangbom, jangbom sita ko-an ma ke meaning memedet jo. Apor isi ke mepik nangnanglo. Lasi nangtum aphan nangthan thanlo me-o. Pining sok mesen pusi nangthan ke. Non jo ne hopta lo bon chevangve neli hodi. Hopta angbong vangvedet ma abang ke cheprek dak jo. Er hanglo pun hidi nathu ari abang ke me hoi hoi abang na da hari ke jo. Neli risi memedet. Horta ke pining ateng si pilon ta. Me-o-edet. Aningkanvang ko-an ma kethu la-an thurthedet. Lasi nanglitum risi koson son ho. Neli rit ke lasonsi chemandetlo jo. Pen apor isi ahut hedi la ingki kecho lok prap do, prisam kave la ingki kecho ta prisam asonlo. So prisam ta ap-etlo. Monit logai si pa-aplo. Labang kave kavedetlo jo sita asok abang karma thuning thurthedetlo la pining abang chohoi ne. Nanglitum alomsi koson ne comment along nangthan-ik tha de jirpo jirpi atum ho. Jo non abang jodi vangbom vangbom pen ke don athak alom ke pu ak-ik simra neli ritlo lapunat ke Ronghang Hemosar along le jo lata chonghol ne arvo ayong ta de laga so abang ke ayong. Latum ayong kan mata ayong si ver lason cheprek dak jo. Pu neli rit pen lapuna so cheprek dak. Puke lapu aso ke ding ding ulo ke hadi, jo lake litsong la. Lake hako so ayong. Lasi pining sok nahok ta lasonji bonang tum si koson son ne ho, jirpo jirpi atum ho. Dak along cheplang u-edetlo jo pining ke jo. Comment along than-ik tha ho. Nangtum along koson son ma jirpo jirpi atum de ho.